بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام الشعراني رحمه الله تعالى ونفعنا به بعلومه في الدارين آمين، في كتاب تنبيه المغترين، إلى أن قال: ثم يقول: وما Araq beli cetakan, pade cetakan. Pade cetakan, boleh kita bisa. Oke. Ada. Ada ambil satu. ما أشر هذا العيش ولا اختلاف الأهواء. Ada, kan? Iqbal Ustaz, shin masih dalam, kan? Shin. Shin. Maka, وما أثر هذا العيش مع الأحياء والاقتداء بالأموات. وما أشر هذا العيش مع الأحياء والاقتداء بالأموات. Mungkin, wallahu a'lam, mungkin ma niki ma nafiyah, maraq niki nggih. Ma nafiyah mungkin. Ma nafiyah. Wallahu a'lam bissawab niki. قال: وما أشر، وما أشر، أشر. Wallahu a'lam. Liwat ya, niki kalau Mukarram niki tiang ndeqman jelas kalau niki ndeqman cocok, tapi kalimat ndeqman cocok kalau Mukarram niki liwatan ya niki. وكان يقول: لا تعادوا أحدا حتى تنظروا إلى عمله. Beliau berkata niki, Muhammad bin Kidam, janganlah kalian memusuhi seseorang حتى تنظروا إلى عمله, sampai atau sehingga kalian memperhatikan amal orang yang kamu musuhi tersebut. Berarti lamun de berangen jaq musuhin sopoq dengan, serioq juluq napi pegawean dengan saq tiang akan musuhi tersebut. Nggih, lamun de berangen jaq musuhi dengan, kire-kire sekire maraq niki. Serioq juluq napi ruen pegawean. Napi ruen amal keseharian. فإن كان عمله حسنا. Lamun ternyata dengan saq berangen untuk tiang pelungguh musuhi tersebut nike pegaweanne bagus bilang jelo. Tetep sembahyang, tetep puase, tetep besedekah, tetep lalo ngaji. Amal baik doang gaweq bilang jelo maraq nike. Nabi basen, فإن الله لا يسلمه إليكم. Maka sesungguhnya Allah tidak akan menyerahkannya kepadamu. Percume de jaq musuhin, tetep jaq tejagaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq mungkin jaq tariqan ganggu siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun jaq musuhi dengan saq pacu bagus amalnya tersebut, lamun musuhi, lamun Allah Ta'ala lamun jaq napi, jaq balesan niki tipaq dengan saq musuhin maraq nike. Jadi, de bani musuhin dengan saq pacu, parapan laun Allah Subhanahu wa Ta'ala yang bertindak. Na'udzubillah min dzalik. Kan maraq base dalam hadis, "من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب." Ya, base Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam hadis qudsi, "Sai-sai saq memusuhi kekasihku, maka saya telah mengumandangkan peperangan dengannya." Hanya kance perang Allah Ta'ala dengan saq memusuhi kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Onyaq-onyaq maraq nike lamun araq semeton jari pacu, soleh. Dah kan ndeq jari ulama beleq segale macem. Lamun pacu soleh bisa jadi itulah merupakan kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie de musuhi tedoq, dole luah bales. Nah, ie bahaye malik dengan saq tedoq nike. Tapi tu bahaye, Allah Ta'ala bertindak dengan terus. La ilaha illallah, bahaye nike. وإن كان عمله سيئا. Nah, lamun amal pegawean dengan saq jaq de musuhin tersebut, die lenge pegawean. Ie girang mabuk, ndeq girang sembahyang. Pokokne keruan pegawean ie lenge. فخطاياه تكفيه. Maka dosa yang dia miliki tersebut sudah mencukupinya. Jari kembe musuhan. Jari kami musuh, musuh cukup dosen hal pelit yo jadi siksa lemaq. Maq niki kena. Berarti napi maksud niki kalam beliau tersebut, dendeq bemusuhan kance sai-sai kena maraq niki. Jaq pacu maupun ndeq pacu dengan ndeq musuhan. Jaq bemusuhan kance dengan pacu, ndeq mungkin jaq menang. Karena Allah Ta'ala tetap lihara. Jaq bemusuhan kance dengan ndeq pacu, make pang bemusuhan kance nie. Karena jelas lamun tiang pelungguh jaq bemusuhan kance dengan, melen engat dengan tersebut terjadi sesuatu yang tidak diinginkan maraq niki. Jadi kembe harapan sesuatu keburukan terjadi oleh dengan saq tiang pelungguh musuhi lamun ndeq pacu. Cukup dosen tersebut. Lemaq yang terima mesaq hasil dosen. Berarti maraq baruq, berarti maksud beliau dendeq gati bemusuhan kance sai-sai. Jaq pacu maupun ndeq pacu dengan tersebut maraq niki. وكان الحسن البصري رحمه الله تعالى يقول. Basen Sayyidina Hasan Al-Basri, napi basen nike, "لا تشتري مودة ألف رجل بعداوة رجل واحد." Dendeq de gati jaq beli cinta 1000 orang dengan cara memusuhi satu orang. Siq tepelngeq sopoq dengan, tujuan dari kembe, adeq saq demenan siq 1000 dengan. Jadi han, jadi adeq bemusuhan kance sopoq dengan, adeq tiang pelungguh nike tedukung atau tecintai siq 1000 dengan. Dendeq maraq nike base. Napi makne nike? Dendeq bemusuhan masih kena maraq nike. Dendeq gati jaq bemusuhan meskipun kance sekeq dengan. Meskipun dengan memusuhi satu orang tersebut nike akan menyebabkan tiang pelungguh akan dicintai oleh 1000 orang. Dendeq bemusuhan. Ye pesen niki. وكان سفيان الثوري رحمه الله تعالى يقول. Napi base Sayyidina Sufyan Ats-Tsauri, "إياك ومعاداة الناس." Jangan sekali-kali engkau memusuhi orang. Dendeq ke gati jaq bemusuhan kance dengan. Ye base niki, subhanallah. "فإني ما خالفت صديقا في هوى." Karena sesungguhnya tiang base, "ما خالفت صديقا." Tiadalah saya pernah menyelisihi صديقا, teman saya, في هواه, di dalam keinginannya, إلا وخفت على نفسي منه, kecuali saya takut orang tersebut, أن يسعى في قتلي, dia akan berusaha untuk membunuhku. Dalam artian lamun musuhan kance dengan, bisa jadi dengan si tiang pelungguh musuhi tersebut, lemaq dia akan berusaha untuk membunuh tiang pelungguh. فإن لم يسع في قتلي, sekiranya ndeq bau siq mateq siq dengan tersebut basen, يتمنى ظهور عيوبي للناس. Maka orang yang saya musuhi tersebut, dia berangan-angan agar aib saya tersebut nampak di hadapan orang banyak. Ye cara dengan terus bermusuhan dengan dia sopoq dengan misal. Oh, paling-paling niki akan dua pilihan maraq baruq niki tetadahan. Berembe taq mateq dengan terus, unin maraq niki, itu bermusuhan. Dan bau siq mateq berembe jalan, sebaran dia cerita saq ndeq-ndeq tentang tiang pelungguh, tefitnah dekaringan terus. Berarti niki menunjukkan maraq baruq dendeq gati jaq bemusuhan. وكان محمد بن مقاتل رحمه الله تعالى يقول: "احذر شر من تحسن إليه." Napi basen, waspadalah terhadap keburukan orang yang engkau berbuat baik kepadanya. Dia dapat waspadalah terhadap kejahatan orang yang pelungguh berbuat buruk padanya nenten. Beliau mengatakan, Nabi, waspadalah, hati-hatilah terhadap kejahatan orang yang kamu pernah berbuat baik kepadanya. Bahaya, Masjid Al-Mukarram. Para dia bila berbuat baik tipaq dengan, ampun jaq dia berbuat jahat tipaq tiang pelungguh, bisa jadi akan terjadi maraq niki. Oleh karena niki, mau base maraq niki, tetap diwaspada dengan kejahatan dengan, meskipun tiang pelungguh tersebut berbuat baik tipaq dengan tersebut. Apa yang terjadi oleh masyarakat maraq niki, jemaah? Kadang-kadang isiq taun sopoq dengan, oleh sopoq dengan niki, laguq ternyata balesan dengan niki berbeda. Berbuat jahat tipaq dengan saq tao tipaq nie tersebut. Sekedar waspada, ndeq dapat suuzon maraq niki, waspada doang. Kemudian, "Wa'dzir akhaka bima tu'dziru bihi nafsaka." Dan maafkanlah saudaramu dengan apa yang engkau memaafkan dirimu sendiri. Dalam artian, lamun araq kesalahan batur de, ampun de dengan maaf, maafan. Maafanlah kesalahan batur tersebut, maraq entan tiang pelungguh niki molah temaafan diq. Silaq. Sai paling molah siq maafan tiang pelungguh niki jamaah? Maafan diq. Pokok manusia paling jelap maafan diq. Silaq, ie pokok alasan tiang pelungguh niki. Aneh, salaq memang saq wiq nulak longkah lemaq gawe maafan diq. Dan gawe kesalahan tiang pelungguh, jelap temaafan diq. Nah, beliau memberikan kepada tiang pelungguh petunjuk, maafan batur, maraq entan maafan diq, maraq niki. ثم يقول: "وتعذر نفسك لما أساءت غيرك بالعذر لا تعذر." Engkau memaafkan dirimu manakala dirimu tersebut melakukan keburukan. Dan selain dirimu, بالعذر لا تعذر, engkau tidak memaafkan selain diri, sementara engkau tidak memaafkan selain dirimu. Adapun lamun diriq mesaq siq jelap maaf ya, laguq dengan lain sengke maafan. وتبصر في العين منه القذى وفي عينك الجذع لا تبصر. Kamu mampu melihat kotoran في العين منه القذى. Dan kamu mampu untuk melihat kotoran yang ada pada mata orang lain. وفي عينك الجذع لا تبصر. Sementara kamu tidak mampu untuk melihat batang pohon yang berada pada dirimu. Maksud baraq biase niki jemaah, adapun kesalahan dengan sekodeq-kodeq jelap teingat. Laguq lamun kesalahan diq takam beleq ndeq tease maraq niki. Nike terjadi tiang pelungguh. Tetu ndeq jemaah nike? Tetu. Tetu. Tiang pelungguh sampun doang irap maraq nike. Irap nike ndeq jauq-jauq malik doang, dulaq besine semame maraq nike. Silaq sekediq doang kesalahan semame di ibu-ibu sengkitan atau ndeq? Sengkitan. Ndeq sengkitan boleh kembeq kalian terus. Ndeq dapat omeh doang. Apa malik inget terserah-eraq kalian terus. Demikian juga tiang pelungguh jadi semame maraq menu. Sekediq doang kesalahan sinin tiang pelungguh siq jelap pengita. Laguq kesalahan tiang pelungguh sebagai semame siq sengke sengita. Perasaan ndeq kuah, unit kalingan terus. Perasaan ndeq kuah, kata kamu doang bejulu lah singan unit. Anine demikian juga, side doang bejulu unit. Ini selesai kalingan ni terus dikit. Tetap doang saling tuduh kalingan. فاعلم يا أخي ذلك, maka ketahuilah wahai saudaraku yang demikian tersebut, وإياك ومعاداة الناس, janganlah sekali-kali engkau bermusuhan dengan orang. Ya, pesan beliau, pesan Imam Sya'rani, لا سيما الزوالق, terutama orang-orang yang mudah marah. Jadi musuhan dia dengan saq jelap sili. Langsung terima konten nike. ومن يحب الانفراد بالصيت. Dendeq bermusuhan dengan orang yang ingin, yang suka الانفراد بالصيت. الانفراد بالصيت itu tersendiri dengan الصيت, dengan kemasyhuran, terkenal. Dan maksud nike dengan saq demen terkenal mesaq. Araq be kadang-kadang sopoq gubuk, sopoq dese, sopoq negeri, demen nie terkenal mesaq. انفراد الصيت في بلدك, di negeriku. فإنهم يكدرون عليك العيش. Karena mereka akan mengganggu kehidupanmu. ولو كنت من أكابر الأولياء, meskipun engkau termasuk wali besar. Dendeq gati yaq bermusuhan kance dengan saq demen terkenal maraq niki, onyaq-onyaq ie base. Karena dengan saq demen terkenal niki ndeq bau tesedaq reputasi sekediq doang langsung ngamuk. Ah, tetadahan doh kalingan terus. Apa buktian niki? Wah, tie. Itu jadi dengan beleq tu terkenal gubuk beleq dese ni ya. Nah, maka dia nyoba-nyoba musuhin tu tetadahan. Ya, bahasa meskipun dirimu tersebut termasuk wali besar, bahasa maraq niki, tetap dia tetadahan. فإن الجزء البشري فيك يرق ولا ينقطع. Karena bagian sifat kemanusiaan yang ada pada dirimu tersebut niki adalah sangat halus, tipis. ولا ينقطع, tidak akan pernah terputus. Tetap tiang maraq niki al-mukarram niki memiliki al-juz' al-basyari tersebut, tetap manusia masih. فقد قالوا من تهاون بمعاداة الناس فهو دليل على نقص عقله. Dan mereka para ulama mengatakan, sai-sai yang menganggap enteng bermusuhan dengan orang lain, berarti menunjukkan orang tersebut niki memiliki kekurangan pada akalnya. Berarti sai-sai saq jelas bermusuhan, berarti menunjukkan ia kurang akal. Ya bahasa niki jaman tetun. Biasa dengan saq bangaq-bangaqan maraq niki sekali-kali mele bermusuhan. Diindang bae niki. Diindang. Lamun serioq dengan agak kurang akal, selapuq sine musuh. Nu kancen dait bermusuhan, nu kancen bermusuhan, nu kancen bermusuhan. Adapun lamun dengan cerdas maraq niki ipoh bermusuhan. Lalah bermusuhan jamaah. Indang bae. Lalah tetun deh. Lalah bis-bisan energi. Tentu. Amun banteng donangan lebih saat keringan terus. Amun sepak dua mesa. Sementara siq tiang pelungguh musuhin tersebut jangan kelewet. Jangan nengkaka, jangan lalu sante, maiq penirem, maiq penyampah segala macam. Amun tiang pelungguh saq bemusuhan nike, dia mele serioq pantengan. Dia mele tirem ie side ngena. Baru dengase ie side ngena. Nyampah masih ie side ngena. Lalu jok peken ie senggita. Dia tenang. Yang buat yang kena maraq baruq nike bis-bisan energi. Jadi nak akhir ibeq nie musuhan ite, tiang pelungguh dendeq musuhan nie, dendeq musuhan nie. Ie tentang maraq niki jamaah te berusaha. Laguq saq aran tiang pelungguh jadi manusia niki pasti bedoen keinginan untuk memusuhi orang lain. Bedoen keinginan maraq niki tiang pelungguh manusia. Laguq maraq baruq nike te pade berusaha. Dan dia tenang, mukarram nike. Laguq indang depek nike. Bis energi. Sapa ada karingan terus. Banteng-banteng lutu dade, mi anu terus, mi anu tu, mi Ahmad. Ingat niki, sai-sai saq jelap pemusuhan berarti menunjukkan dengan tersebut di kurang akal. وقالوا لو ابتلي أكمل الناس بالعوام رموه بالزور والبهتان لكدروا عليه قلبه. Seandainya seseorang diberikan cobaan, seandainya orang akmalun nas, dengan saq paling sempurna teican cobaan dengan orang awam. Berembe maksud bahwa orang-orang awam tersebut akan رموه بالزور والبهتان, akan menuduh orang yang sempurna tersebut dengan kepalsuan dan kedustaan. Misal pelungguh niki araq dengan beleq belaq maraq niki. Sempurna. Dalam artian sempurna beda pacu, pokoknya ada kekurangan. Ampun bermusuhan kaja dengan awam. Ampun dengan awam tersebut namun sebaran cerita tentang pelungguh. Bahwa pelungguh niki meni-meni tepelengek lah maraq nike. Dia mele dengah cerita maraq nike, apakah terganggu aten atau ndeq? Terganggu atau ndeq nike? Padahal bersedekah tetap dari masyarakat bilang jelo misal. Pokok masyarakat pelungguh tak sempurna side serioq maq meni, naraq kaja tepade. Ha, nggih. Laguq ternyata araq baik dengan sebar fitnah saq lenge-lenge misal. Apoq nike fitnah. Terganggu dari dengah cerita. Terganggu. Ye bahasa maraq nike, padahal dia ndaraq salah sama sekali. Ndaraq salah ketika terfitnah, dia sampai cerita jok kentok, tetap terganggu pikiran, terganggu aten tiang pelungguh, ye bahasa maraq nike. وصار لا يفرق بين الخواطر الربانية والشيطانية. Dan jadilah orang tersebut yang paling sempurna nike tidak bisa membedakan antara bisikan yang berasal dari Allah Subhanahu wa Ta'ala maupun bisikan yang berasal dari setan. وقد رأيت بعض إخواننا تهاون بمعاداة شيخ من مشايخ العصر، وكان بعض الأمراء يعتقده. Karena sebagian teman-teman saya, kata beliau niki, meremehkan bermusuhan dengan seorang syekh maraq niki. Sementara syekh niki adalah didekatkan di pejabat, dan pejabat niki sangat mengagungkan syekh-syekh tersebut, syekh niki. فكلم الشيخ ذلك الأمير. Maka syekh tersebut niki laporan ojok pejabat, فكتب فيه إلى أبواب السلطان. Kemudian setelah niki ampun te laporan malik jok pintu sultan niki, jok raja maraq niki, فجاء الأمر بنفيه من مصر فنفوه. Maka akibat akhirnya tersebut, ternyata dengan tersebut niki diusir dengan perintah raja dari negeri tersebut, dari Mesir, teusir dengan Mesir. فاعلم ذلك والحمد لله رب العالمين. Dalam artian maraq baruq nike, napi-napi jarin tiang pelungguh, berembe-rembe kesempurne tiang pelungguh nike, ndeq gati jaq bemusuhan kance sai-sai, karena permusuhan tersebut nike akan membuat hati tiang pelungguh menjadi terganggu. Lamun terganggu engkah mbe irup maraq nike Allah. Terutama tiang pelungguh niki berminta tetap akur, tetap bagus sesama kaum muslimin, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wallahu a'lam bissawab.